Lino, un parfum, un pouvoir. Il était une fois, au cœur d'une vaste forêt verdoyante, un jeune lapin nommé Lino. Avec son pelage brun tacheté de blanc et ses yeux pétillants de malice. Il était l'un des lapins les plus vifs et curieux de son terrier. Mais malgré sa rapidité et son agilité, il n'avait jamais réussi à terminer la grande course du printemps. Un événement très attendu par tous les animaux de la forêt. Ce matin-là, Lino bondit hors de son terrier, le cœur battant d'excitation. Aujourd'hui, c'était le jour de l'annonce officielle de la course. Il traversa la clairière en sautillant et rejoignit un groupe d'animaux déjà rassemblés autour de Noisette, l'écureuil chargé d'organiser l'événement. « Bienvenue à tous !» déclara Noisette d'une voix enjouée. « Comme chaque année, la grande course du printemps mettra à l'épreuve votre vitesse, votre agilité et votre endurance. » Les animaux murmurèrent avec enthousiasme. Lino sentit son ventre se nouer d'un mélange d'excitation et d'inquiétude. Il savait que la course ne serait pas facile. L'année précédente, il avait trébuché sur une racine et n'avait pas pu terminer le parcours. Le parcours traversera la clairière des tournesols, la rivière aux galets et la forêt des ombres, avant d'atteindre la ligne d'arrivée près du grand chêne. Continua Noisette. Lino jeta un regard autour de lui. Il vit le renard, Rusco, qui était le plus rapide de tous, ainsi que la tortue Briska. Kiki, malgré sa lenteur, ne renonçait jamais. Soudain, une petite voix le tira de ses pensées. « Tu as l'air soucieux, Lino. » C'était son ami Plume, une souris blanche aux moustaches frémissantes. Lino soupira. « Je veux vraiment terminer la course cette fois, Plume. Mais chaque année, il y a toujours un moment où je me retrouve bloqué. » « Peut-être qu'il te faut une nouvelle stratégie, » suggéra Plume avec un sourire malicieux. « Pourquoi ne pas explorer la forêt avant la course? Tu pourrais trouver quelque chose d'utile. » L'idée plut à Lino. Il était encore tôt et il avait toute la journée devant lui. Peut-être qu'en découvrant le parcours à l'avance, il pourrait trouver un moyen d'améliorer ses performances. « Tu as raison, Plume. Je vais partir explorer. » Il remercia son ami et s'élança à travers la forêt, décidé à chercher un secret qui l'aiderait à accomplir son rêve. Alors qu'il avançait, le chant des oiseaux résonnait autour de lui, et une légère brise faisait danser les feuilles. Au détour d'un sentier, il aperçut une étendue de fleurs aux couleurs éclatantes. Il n'avait jamais remarqué ce chant auparavant. Intrigué, il s'approcha et huma l'air. Un parfum sucré flotta jusqu'à lui. Et sans le savoir encore, Lino venait de faire une découverte extraordinaire. Il était encore tôt dans la matinée et la rosée perlait délicatement sur les pétales des fleurs sauvages. Lino avançait prudemment dans ce champ inconnu, les oreilles dressées et le museau frémissant. Jamais il n'avait vu un endroit aussi coloré et parfumé. Les fleurs formaient un tapis multicolore qui ondulait doucement sous la brise matinale. « C'est incroyable !» murmura-t-il émerveillé. Il s'approcha d'une fleur violette aux pétales soyeux et la huma délicatement. Aussitôt, une sensation étrange parcourut son corps. Il se sentit plus léger, comme si ses pattes effleuraient à peine le sol. « Que se passe-t-il » s'exclama-t-il en faisant un bond. Et là, à sa grande surprise, il sauta beaucoup plus haut que d'habitude. Il retomba souplement sur l'herbe, abasourdi. « Cette fleur, elle m'a donné un pouvoir. » Lino n'en revenait pas. Il tourna la tête et aperçut une fleur jaune dorée un peu plus loin.
Curieux, il s'approcha et la renifla doucement. Cette fois, une énergie nouvelle envahit ses muscles. Il sentit un frisson parcourir ses pattes arrière et avant même de s'en rendre compte, il bondit à toute vitesse. « Ouah! Je cours plus vite que jamais !» s'exclama-t-il en zigzagant à travers le champ. Il s'arrêta, essoufflé mais surexcité. Ce champ était rempli de fleurs, aux pouvoirs incroyables. « Et si chaque fleur me donnait une capacité différente ?» se demanda-t-il. Son regard se posa sur une petite fleur bleue, aux pétales brillants. Il s'approcha avec précaution, inspira son parfum doux et sucré. Et soudain, il sentit son corps devenir léger, très léger. Il battit des pattes dans le vide et s'éleva doucement au-dessus du sol. « Je vole !» s'écria-t-il abasourdi. Il flotta quelques instants avant de redescendre en douceur sur l'herbe. Lino était stupéfait. Ce chant était magique. Si j'utilise ces parfums pendant la course, je pourrais peut-être la terminer cette fois, réfléchit-il à voix haute. Mais une question lui traversa l'esprit. Pourquoi ce champ possédait-il de telles fleurs? Était-il enchanté? Alors qu'il s'apprêtait à explorer davantage, un bruissement attira son attention. Il tourna la tête et aperçut une vieille tortue sortir d'un buisson. Ses écailles étaient couvertes de mousse et ses yeux brillaient d'une sagesse infinie. « Ah, un jeune lapin curieux !» murmura la tortue d'une voix calme. Lino cligna des yeux, surpris. « Qui êtes-vous » demanda-t-il. « On m'appelle Sélène » répondit la tortue en avançant lentement. Ce champ est ancien, très ancien. Il renferme une magie que peu connaissent. Lino frissonna. Il avait l'impression d'avoir découvert un secret précieux. Pourquoi ces fleurs ont-elles des pouvoirs? Interrogea-t-il. Sélène sourit doucement. Parce qu'elles poussent là où les rêves deviennent réalité. Lino sentit son cœur s'émousser. Si ces fleurs avaient un tel pouvoir, alors peut-être qu'il avait enfin une chance de réussir la course. Il devait en apprendre plus, et vite. Lino écouta attentivement Sélène, la tortue sage, qui lui expliquait l'histoire mystérieuse de ces fleurs magiques. À chaque parole, Lino sentait un frisson d'excitation le traverser. Sélène lui expliqua que ces fleurs étaient nées d'un ancien rêve partagé par les animaux de la forêt. Un rêve de liberté et de puissance qui s'était transformé en magie. Chaque fleur avait un parfum unique et chaque parfum conférait un pouvoir différent à celui qui l'inhalait. « Mais attention !» ajouta Sélène, ses yeux pleins de sagesse. Les pouvoirs de ces fleurs ne sont pas éternels. Ils ne durent que tant que la volonté de l'animal reste pure et sincère. Lino hocha la tête, absorbé par les paroles de la tortue. Il savait que ces pouvoirs pourraient être la clé de sa réussite dans la grande course. Il s'approche d'une autre fleur, une rose éclatante aux pétales rosés. Il en huma le parfum et, immédiatement, un sentiment de calme envahit son esprit. Une étrange clarté s'installa dans ses pensées et il se sentit prêt à affronter tous les défis de la course à venir. Celle-ci est idéale pour garder l'esprit clair en pleine épreuve, murmura Lino pour lui-même, ravi de sa découverte. En continuant son exploration, Lino renifla une autre fleur, cette fois une lavande d'un violet profond. Dès qu'il prit son parfum, il sentit une grande énergie se diffuser dans tout son corps. Son cœur battait plus vite, mais d'une manière saine, pleine de vitalité. Il savait que ce parfum augmenterait son endurance
lui permettant de courir plus longtemps sans se fatiguer. Ce sera parfait pour les sections les plus longues de la course, pensa Lino, un sourire éclatant sur le visage. Lino se rendit compte qu'il n'avait pas encore exploré toutes les fleurs du champ. Il se dirigea alors vers un petit buisson de fleurs blanches, à peine visible dans le feuillage dense. Il sentit leur parfum et immédiatement, il se retrouva plus léger, comme si la gravité ne le retenait plus. Il se souleva doucement, flottant au-dessus du sol, son esprit envahi par une sensation de liberté absolue. « Celle-ci est incroyable, je peux presque voler !» s'exclama-t-il. Il se laissa flotter un peu plus haut, puis descendit doucement. Il était de plus en plus convaincu que ses pouvoirs l'aideraient à réussir la course. « Je vais tous les utiliser dans la course. Avec ces pouvoirs, rien ne pourra m'arrêter. » dit-il en se préparant à repartir. Mais avant qu'il ne puisse faire un autre pas, Sélène l'appela à nouveau. « Lino, n'oublie pas que la véritable force vient de l'intérieur. Ces pouvoirs sont là pour t'aider, mais c'est ta volonté et ton courage qui détermineront si tu réussis ou non. » Lino la regarda avec reconnaissance, comprenant la sagesse de ses paroles. « Merci, Sélène, je n'oublierai pas. » Avec un dernier regard vers les fleurs magiques, Lino se tourna et se mit en route vers la forêt, prêt pour la course. Il savait que, grâce à ses pouvoirs, il avait plus de chances de terminer la course que jamais auparavant. Mais il comprenait aussi que la vraie victoire ne résidait pas seulement dans la vitesse ou les capacités magiques, mais dans la persévérance et la détermination. Lino se tenait au départ de la course, entouré par la dense forêt. Le vent frais soufflait dans ses oreilles, apportant avec lui l'odeur des fleurs magiques qu'il venait de découvrir. À côté de lui, plusieurs autres animaux étaient prêts à commencer l'épreuve. Il y avait Bruno, l'écureuil rapide comme l'éclair, et Lila, la renarde rusée. Ils se regardaient tous avec un mélange d'excitation et de défi. « Vous êtes prêts ?» cria l'organisateur de la course, une chouette perchée sur un arbre. Les participants hochèrent la tête. « À vos marques, prêts, partez !» Dès que le signal fut donné, tous les participants s'élancèrent, les pattes et les griffes frappant le sol en cadence. Lino, les pouvoirs de ses fleurs en tête, se lança à son tour. Il sentit l'énergie de la lavande circuler dans son corps, et il se sentit aussi léger qu'un nuage. Il bondit plus haut que d'habitude, sautant au-dessus des racines et des buissons. « Je peux le faire !» pensa Lino, en esquivant un tronc d'arbre. Bruno, l'écureuil, était déjà en tête, sa petite silhouette filant à toute vitesse à travers les arbres. Lino se concentra sur sa propre vitesse. Avec la fleur de rose qu'il avait sentie plus tôt, il maintenait son esprit calme et concentré. Il suivait le sentier sinueux qui menait à la montagne, l'un des plus grands défis du parcours. Au fur et à mesure qu'il avançait, Lino ressentait la puissance de ses pouvoirs. Mais il savait aussi que la vraie épreuve commencerait bientôt. Devant lui, la montagne se dressait, imposante et menaçante. « Je vais devoir m'accrocher », murmura-t-il, les yeux fixés sur l'énorme obstacle qui l'attendait. Alors qu'il grimpait sur la pente rocheuse, Lino sentit les effets de la fleur blanche qu'il avait sentie plus tôt. Il se sentait comme si ses pieds ne touchait presque plus le sol. La légèreté qu'il ressentait lui permettait d'escalader la montagne avec une aisance incroyable. Il monta plus vite qu'il ne l'avait imaginé, mais il savait que la route serait encore longue.
Quand il arriva au sommet, il aperçut les autres animaux. Bruno était déjà en train de redescendre, mais Lino savait qu'il ne fallait pas se laisser déconcentrer. Il s'engagea à son tour dans la descente, son cœur battant la chamade. À ce moment-là, il aperçut une immense rivière qui bloquait le chemin. Lino s'arrêta un instant pour réfléchir. Lila, la renarde, était juste derrière lui. « Je ne pensais pas que la rivière serait si large », dit Lino à voix haute en observant l'eau qui dévalait avec force. « Il va falloir être créatif pour passer », répondit Lila en s'approchant de Lino. Lino se souvint de la fleur de lavande qu'il avait sentie plus tôt. Il inspira profondément et se concentra. Dès qu'il huma à nouveau son parfum, il sentit une énergie nouvelle l'envahir. Ses muscles se tendirent et il se mit à courir à toute vitesse. « Je vais sauter !» se dit Lino. D'un bond puissant, il sauta au-dessus de la rivière, ses pattes effleurant l'eau avant de se poser fermement de l'autre côté. « J'ai réussi !» s'écria Lino, ébahi par la force de son propre saut. Lila, en revanche, n'avait pas encore sauté, mais elle observa Lino avec admiration. « Bien joué, Lino !»« Mais la route est encore longue, » lui dit-elle, toujours concentrée. Lino sourit et se remit en route, déterminé à aller jusqu'au bout. La course n'était qu'à son début, mais il se sentait prêt à tout affronter. Lino poursuivait sa course à travers la forêt, le vent sifflant dans ses longues oreilles. Il sentait l'excitation monter en lui, mais il savait que le parcours ne ferait que devenir plus difficile. Devant lui, un grand champ de hautes herbes se dressait, ondulant sous la brise. Les autres concurrents n'étaient pas loin derrière, et il devait rester concentré. « Ce n'est pas le moment de ralentir », se dit-il en plissant les yeux. Il huma une nouvelle fleur qu'il avait cueillie plus tôt, une petite fleur jaune au parfum sucré. Aussitôt, une sensation étrange envahit son corps. Ses pattes semblaient bouger toutes seules, plus vite que jamais. « Incroyable! Je suis aussi rapide que le vent !» s'exclama Lino, filant à travers l'herbe en un éclair. Mais soudain, un ravin apparut devant lui. Il était large et profond, et l'eau qui coulait en bas semblait bouillonner. Lino freina juste à temps, son cœur battant la chamade. « Comment vais-je traverser ça ?» se demanda-t-il. Lila, la renarde, arriva à son tour et observa le ravin. « Il faut trouver une solution », dit-elle. Lino réfléchit un instant, puis se souvint d'une autre fleur qu'il avait sentie. Une fleur bleue, au parfum léger et aérien. « Peut-être que cette fleur me permettra de sauter encore plus haut, » pensa-t-il. Il prit une grande inspiration, et aussitôt, il sentit son corps devenir plus léger. Il recula de quelques pas, prit son élan et bondit avec toute la force de ses jambes. Il s'éleva dans les airs, flottant presque comme une plume. Pendant un instant, il eut l'impression de voler. Puis il atterrit de l'autre côté du ravin, ses pattes touchant doucement le sol. « J'ai réussi !» s'écria-t-il, fou de joie. Derrière lui, Lila trouva un tronc d'arbre et l'utilisa comme pont pour traverser. « Bien joué, Lino !»« Mais il reste encore des épreuves, » dit-elle en reprenant sa course. Lino hocha la tête et continua à courir. Mais alors qu'il croyait avoir dépassé les pires obstacles, un bruit étrange retentit. Un grondement sourd, comme si la terre elle-même tremblait. Il leva les yeux et vit une énorme pente de sable qui descendait en spirale. Il n'y avait qu'un seul moyen de passer, la dévaler en contrôlant sa vitesse.
Ça va être difficile, murmura-t-il. Bruno, l'écureuil, passa en premier, utilisant sa petite taille pour zigzaguer à toute vitesse. Lila suivit en bondissant avec souplesse. Lino inspira profondément et sentit une autre fleur dans sa poche. Celle-ci avait un parfum boisé, rassurant. Peut-être qu'elle me donnera la stabilité dont j'ai besoin, se dit-il. Dès qu'il respira son parfum, il sentit son équilibre s'améliorer. Il se lança sur la pente, laissant ses pattes guider ses mouvements. Il glissa avec agilité, évitant les pierres et contrôlant sa vitesse, comme s'il avait toujours su le faire. Enfin, il arriva en bas, le souffle court mais le sourire aux lèvres. « J'ai réussi tous les défis », pensa-t-il. Mais la ligne d'arrivée était encore loin, et la dernière épreuve l'attendait. Lino prit une dernière inspiration et s'élança, déterminé à remporter la victoire. Il restait une dernière ligne droite avant l'arrivée. Lino pouvait voir le drapeau coloré qui flottait au loin, signalant la fin de la course. Son cœur battait fort et il sentait l'excitation parcourir son corps. Mais ses concurrents n'étaient pas loin derrière. Lila, la renarde rusée, avançait rapidement, bondissant avec grâce. Bruno, l'écureuil agile, zigzaguait entre les rochers avec une rapidité étonnante. « Je ne peux pas abandonner maintenant », se dit Lino en serrant les dents. Il se rappela alors des fleurs magiques qu'il avait découvertes. Chacune lui avait offert un pouvoir unique, l'aidant à surmonter les obstacles. Il sortit de sa poche la dernière fleur qu'il n'avait pas encore utilisée. C'était une petite fleur blanche, dégageant un parfum doux et apaisant. « Que va-t-elle m'apporter ?» se demanda-t-il en respirant son arôme délicat. Soudain, une sensation étrange l'envahit. Il se sentit plus léger, comme si son corps était porté par une énergie invisible. Ses pattes semblaient connaître le chemin par cœur, et il avançait avec une fluidité parfaite. « C'est comme si la nature me guidait elle-même », pensa-t-il émerveillé. Lino accéléra, ses bonds devenant plus précis et puissants. Il dépassa Bruno, puis Lila, qui lui lança un regard surpris. « Waouh, Lino! Quelle vitesse !» s'exclama-t-elle. Mais il n'avait pas le temps de répondre. La ligne d'arrivée était juste devant lui. Il fit un dernier saut, plus grand que tous les autres, et atterrit de l'autre côté du drapeau. Un silence s'installa. Puis un tonnerre d'applaudissements retentit. Les animaux de la forêt l'accueillirent avec des cris de joie. « Lino a gagné !» s'écria une petite souris en sautant de bonheur. Lila et Bruno le rejoignirent, le souffle court mais souriant. « C'était incroyable, Lino !» dit Bruno en lui donnant une tape sur l'épaule. « Tu as utilisé la magie du chant avec sagesse », ajouta Lila. C'est alors que la vieille tortue, gardienne du chant magique, s'approcha lentement. Son regard bienveillant se posa sur Lino. « Félicitations, jeune lapin, tu as découvert le véritable secret du chant, » dit-elle d'une voix douce. Lino la regarda, intrigué. « Le secret ?» demanda-t-il. La tortue hocha la tête. « Les fleurs t'ont offert des pouvoirs, c'est vrai, mais leur véritable magie était en toi depuis le début. » Lino ouvrit grand les yeux. « Tu veux dire que c'est moi qui ai fait tout ça ?» « Exactement. Les fleurs ne font que révéler ce qui sommeille en chacun de nous. Ton courage, ta détermination et ton esprit d'équipe t'ont permis de triompher. » Lino sentit une vague de fierté l'envahir. Il comprenait maintenant que la véritable force venait du cœur. Les animaux fêtèrent la fin de la course,
avec un grand festin sous les étoiles. Lino, entouré de ses amis, savait que cette aventure resterait gravée en lui pour toujours. Morale de l'histoire. La vraie magie ne réside pas dans les pouvoirs que l'on reçoit, mais dans la confiance que l'on a en soi. Dans le champ aux mille fleurs, Lino saute avec ardeur. Chaque parfum un secret, un pouvoir pour avancer. Une fleur pour bondir haut, une autre pour courir plus beau. Chaque senteur lui donne un don, un nouveau défi, une mission. Sente, sente, petit lapin. Chaque fleur cache un destin. Saute, vole, court toujours. Suis ton rêve avec amour. Le vent danse dans le ciel, portant l'arôme éternel. Les pouvoirs sont en ton cœur, écoute bien, suis ta lueur. La ligne d'arrivée approche, mais Lino garde sa poigne. Grâce aux fleurs et à ses amis, il gagne la course avec un grand cri. Sente, sente, petit lapin. Chaque fleur cache un destin. Saute, vole, cours toujours. Suis ton rêve avec amour. La ligne d'arrivée approche, mais Lino garde sa poigne. Gros souffleur et à ses amis, il gagne la course avec un grand cri. Sente, sente, petit lapin. Chaque fleur cache un destin. Saute, vole, cours toujours. Suis ton rêve avec amour. Dans le champ aux mille fleurs, Lino saute avec ardeur. Chaque parfum un secret, un pouvoir pour avancer. Une fleur pour bondir haut, une autre pour courir plus beau. Chaque senteur lui donne un don, un nouveau défi, une mission. Sente, sente, petit lapin. Chaque fleur cache un destin. Saute, vole, cours toujours. Suis ton rêve avec amour. Le secret, c'est d'y croire. La magie est dans l'espoir. Un parfum, un grand pouvoir. Lino brille comme une étoile ce soir. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!